Amen. Ni khat khit ni khat Topa nong zawhpihna nuam tektek hi. Na giate khat le khat na kiun la lawm aw, nuam tektek hi na kici ziahziah dih vung. Halleluiah. I phatna i biakpiakna sungah Topa na hong ompih zel inah ni khat khit ni khat Topa ompihna ngah hanga hih sungah damna tampi takin ngah ding hi uh teh. Suahtakna tampi takin ngah ding uh teh. Kol pawlkhat pen kitolhkhia zihziah khin ta hi. Halleluiah. Amen. Tuni a lamdang inah Topa na tuni na zong a thakin ama kammal tungtawnin mimal kim khat ciat, a nuai-ah ahi zong, a tungate ahi zong, a nunglamate ahi zong, vekpi inah a mailamate ahi zong a thakin thupha hong pia ding cih pen um ngiat hi hang. A thakin a khatvei pulakna nei ngin, tuni-in a thak thupha ka ngah ding hi ci-in a thumvei pulak ziahziah dih ni. Khat, nih, thum. Tuni-in a thak thupha ka ngah ding hi. Tuni-in a thak thupha ka ngah ding hi. Tuni-in a thak thupha ka ngah ding. Khut beng na tawh kipsak ziahziah. Amen. Pasian sungah a lui second hand cih bang om lo hi. Brand new bek om hi. Tuni na ngah ding pen brand new ahi ve. Na muh ngei nai loh, na zak ngei nai loh, piang dinga zong na up ngei nai loh thupha lianpi tawh Topa hong ciahsak ding hi ta hi. Lungdamna cialpi i cih mah bangin ah, a masa ni i gen mah bangin lungdamsa in hih cialpi pan ciah ding. Cidamsa in ciah ding, thupha thak tawh ciah ding, sathau nilhna thak tawh ciah ding, a zah sawm thupha Jesu min tawh i khahkhia hi. Amen. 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 Halleluiah. Halleluiah. Ngah ziahziah ta hi hang. Tuni takin a zong Pasian kammal nasia takin a pulak ding hanga Topa Kha Siangtho in a tuam pian khatin tuni takin a zong na hong sem ding hi. Zanin i cih mah bangin Kha Siangtho pen hun sim, nai sim, ni sima na a sem thei lel. Nang mun na piak kei a leh aman sem lo hi ziau. Nang Kha Siangtho in kei tuni khat teitei hong lawng ding hi, phatna biakpiakna sungah. Kei tuni phat Pasian kammal tungtawnin khat teitei ngah ning ei cia nong pai leh ngah ding hi ziau na hi ve. Tunin nong pai lam sangin ah na ciah lamah a lianzaw thupha tawh Topa nong ciahsak ngiat ding hi. Tuni in ah i kigen ding Pasian kammal thulu kong tel in ah bang hiam cih leh upna tungtawnin na a sem Pasian. Upna tungtawnin na a sem Pasian. Rom a lian 10 a neu 17na. Rom a lian 10 a neu 17na hong sim masa ning. Tua ahih ciangin upna in thuzakna hangin a piang hi. Zakna in zong Khrist thu hangin a piang hi. Hebrew a lian 11 a neu 6na. Khat beng sim lai ning. Hebrew a lian 11 a neu 6na ah, upna loin Pasian kilungkimsak zo lo hi. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian kiang a nai mi in Pasian a om hi cih ahi zongin, citakna tawh ama a zong mi amah in thaman a piapa hi cih ahi zongin a um ding hi, ci. Thu um mi cih khit nungsang upna tawh i nuntak ding thupi. Photphot ah, thu um mi hi photphot na hih ciangah upna tawh na nuntak kul. Bang upna tawh? Pasian upna tawh i nuntak kul ahi ve. Tua ahih ciangah, tua ahih ciangin ci, upna in thuzakna panin piang hi ci. Rom a lian 10 a neu 17na. Upna pen koi pana hong piang hiam cih leh thuzakna panin piang. Jesu Gumpa le Honpa na sang theih nadinga zakna om lopi-a, Jesu thu za lopi-a um bengbang cih bang kingah lo ahi ve. Tua ahih ciangah gupkhiatna thu gen kul. Tua ahih ciangah Jesu hong sepsakna thu gen kul. Tua na zakna tungtawna na up ciang beka tua Jesu a sang na hi ve. Upna in bang pan kipan hiam cih leh khatna ah zakna pan kipan ahih ciangah na zak thu pen thupi hi. Nisim na nuntakna sungah bang thu za na hiam? Kal khat sung tawntung na nuntakna sungah bang thu za na hiam? I kim i pangah a ging tampi tak a om ahi ve. Tun themcik khat khawl vat inah a ging na ngai leu cin, kei aw om ding, keyboard aw om ding, a pualamah mawtaw aw om ding. Pawlkhat a kitangtang, pawlkhat om in tua aw kiza ding. Aw tampi tak hiah huih lakah om ahi ve. Tua aw teng lak pan na bil in thana tai inah bang pen man hiam cih pen thupi. Na kim na pamah aw tampi tak zak theih ding om ahi ve. Tunin kei lai-ah paupau napin nang a pualamah mawtaw ging khawng peuh na ngaingai lecin tua mawtaw ging bek ngah ding na hi ve. Tuni ni lai-ah Pasian kammal hong kikhahkhiat ciang tua pen limtaka na ngaih leh na nuntakna adingin ah thupha hong hi ding ahi ve. Upna in zakna pana piang ahih manin ah ci. Zakna in zong Khrist thu hangin a piang hi ci. Jesu Khazih thu hong kigen kei leh eite in ah amah um thei lo ding, sang thei lo ding, i zakna thupi. Tua bek tham lo, upna loin Pasian kilungkimsak zo lo hi ci. Pasian pen bangin lungkimsak hiam cih leh upna in lungkimsak. Bang hang, en amah mu ngei lopi-a na upna pen Pasian lungkim ahi ve. Pasian mu ngeite khatvei khut hong lam un ci ta dihdih kei ni in ah, mu ngei lo hi ve. Mosi nangawn in, Moses nangawn in ah a nung pan a muh bek nangawn pen a vang tangsa lua hi ve. Tuni in ah Pasian mu ngei lopi-a i up ngamna pen Pasian lungkimna hi. Khatna ah, tua ahih ciangin tuni in i zak thu pen thupi mahmah ahih ciangah nisim na nuntakna sungah nang bang za? Pawlkhat bang pen la hong in ah, Kawlte pau le a tekue la hong ahi ve. A tekue la ngai in tua ngai, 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 ngai. A tekue pen ei pau a bang a kici tam? A tekue mah hi mate. Tel lel hang. Ngai in amah pen tua a ngaih kawma amah zong a tekue pe pongmawk. Ngai kei in ah, a iang aman lawm ngaih khatvei zong a nei ngei lo. Za ahih ciangah, a la za ahih ciang tua feeling tungah om ahih ciang i zakna in hong luan mu ahi ve. Pawlkhat pen nidanga cycle khawng tuang in ah na jet hong thuah in, tua hong thuah kawma cycle hong hawl leh, khauhtaka hong hawl leh, hih pan a ngaih pen rock ahih kei leh metal khawng ngai ahih ciang vunsa lengmang ahi ve. Kua tu kua ta mai-ah om cih khawng man a phawk hi lo, hawl a hawl hi mai. Bang hang, a zakna bangah action pai ahi ve. Tuni na zak thu in nang hong luah ahi ve. Na zak thu in na nuntakna hong luah, hong uksuk ahih ciang na zak thu pen thupi mahmah. Shopping mall khawngah i pai ciangin ah bang ci hiam cih leh amau music khawng in tua banga a damtaka a pai hialhialte hong ahi ve. Bang hang hiam cih leh a sai i lut ciang van en, puan en, ahih kei leh a nik en khat peuhpeuh i et ciangah, kipuahna khawng i et ciangah music pen a rock hong pai leh amah hih ci vanvan ding ahih ciangah mi pusuak pahpah ding ahih ciang amau hong suesau nadinga amau music na zang in ah i zak ciangah tua music damtaka hong pai ciang ei zong damtaka pai. Mopawi khawng zong monu mopa hong lut ding ciang bang ci? Damtaka music hong pai. Dan, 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 hong ci leh pen bau, bau, bau sang pai kei ding in ah. A numeinu bang pen a khedap tulsang khawng hong suikhial gawp ding ahi ve. Tua ahih ciangah i zakna bangah action pai, i zakna in ei mun hong luah in, tua hong luahna bang pen i action ah i sepkhiatna pai ciang na zak thu thupi hi. Sia Lawn Mung in ah bang ci hiam cih leh, mopawi khawng ahi zong an nekna khawng tun bang pen zing ciang an kipia nawn lo ahih ciangah an manlang taka ne ding khawng i ut leh la a manlang khawng leh an kine saisai lel ci ahi ve. Mopawi khawng bangah a nungah a nek ding a tam luat leh la manlang hong ziau leh cin amau automatic ah hong ne mengmeng ding, hong kihoho lo ding ci. Music damtaka no leh damtaka hong ne hithiat ding. I nungah kuan hong ngak cih zong thei se lo ding, hong pau hiathiat ding ci. Tua ahih ciang i zak thu in ei hong luah ahih ciang tuni in na zak thu pen thupi hi. Na nuntakna hong luah dinga tua pen na nuntakna ah na sepkhiat ding hong hi pah ding hi. Khatna i gen ding pen bang hiam cih leh gupkhiatna ah i ngah nadingah upna. Rom a lian 10 a neu 9-na sungah bang hang hiam na cih uh leh Jesu in Topa ahi hi ci-in na kamin manga Pasian in amah sihna pan a thosak kik zo hi ci-in na lungsim sungah na up leh gupna na ngah ding hi ci. Khatna ah Pasian pen hehpihna Pasian hi mah. Hehpihna hang cih la khat om, hehpihna hang upna mah tawh ci ahi ve. Hehpihna ahih ciangah Jesu hong si man ei cih theih tawh hi loin na up leh bek nang gupna ngah ding hi pan. Tua ahih ciang khatna i nuntakna sungah gupkhiatna i ngah nadingah upna kisam ahi ve. Hehpihna hang upna bek tawh gupna kingah thei ahih ciangah Pasian i hehpihna pen um a na san leh nang gupkhiatna ngah ding khatna. Gupkhiatna i ngah nading upna kisam hi. Tua pen tam gen nawn kei ning inah tua a beisa ni khat ni nih sungah gen khin ta hi hang. Tua mah bangin hehpihna hangin upna tawh gupna i ngah mah bangin kalkhatah i suan lai dingah hehpihna hangin upna tawh damna zong i lak ding thupi. Hehpihna hangin upna tawh hauhna zong i lak ding thupi. Hehpihna hangin upna tawh gualzawhna zong na lak ding thupi ahi ve. Bang hang? Upna ahih nak leh, Pasian upna ahih nak leh, ama kammal tungah upna muanna tawh i ding pen Pasian lungkimna ahi ve. Ka siapa in bang ci hiam cih leh, upna tawh na kipatkhiat leh Pasian vangliatna na mu ding hi ci. Upna tawh a kipankhia mite pen lawp den, bang hang? Amah upna tawh kalsuan ahih ciang, hih ka kalthakah Pasian ka upna munah Pasian in bangci bangin hong sem ding hiam cih pen amau lawp den ahi ve. Pasian in bang hiam khat hong sem ta ding. Ama kammal tungah upna tawh, Pasian mahmah muanna upna tawh i kalsuan ciang Pasian pen a lungkim ahi ve. Tua mah bangin tua upna tawh a kalsuan den zong pen bang hiam cih leh, Pasian in hih ka upna tungtawnin ka pulak, hih ka upna tungtawnin ka genkhiatna hangin, ka sepkhiatna hangin koi dana na hong sem tam maw ci-in ah upna a neite pen a tawntungah lawp den. Upna nei lo mi khat tawh tukhawm lecin pen ama paunate pen lametna zong om lo, upna zong om lo, lawpna zong om lo ahi ve. Upna tawh a kalsuan mite ahih leh muh theih ah bangmah a neih loh hang, khut ah bangmah a neih loh hang, upna tawh kalsuan ahih ciang lawp den. Pasian um, Pasian muang, Pasian in sem ding cih pen up cih takah um ahih ciangah, cik ciang Pasian in hong sem tam cih um den, ngak den, a nuntakna pen man nei ahi ve. Kua ngak hiam? A pia taktak ding pa Pasian upna tawh ngak ahih ciangah aman pen lawp den nisim, tu zingsang Topa in hong sem tam, den ciang hong sem tam, upna tawh nungta. Nihna i gen nop pen Khristian nuntakna dingin ah upna kisam hi. Korin nihna a lian 5 a neu 7 ah, kote in mitmuhna tawh hi loin upna tawh ka nungta uh hi ci. Mitmuhna tawh nungta hi lo. Mitmuhna lemlohna tampi tak om kha thei, ahi hang upna tawh nungta hi ung ci se hi ve. Nang zong tuni-in ah muhna tungah a kinga hi kei inla, Jesu upna tungah, Pasian septheihna upna muanna tungah a nungta dingin Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Tua pen Pasian lungkimna hi. Lai Siangtho pawlkhat sungah upna tawh a kalsuante en ding hi hang tuni-in. Mate lian 8 a neu 13na sungah kua kimu hiam cih leh galkap mang khat kimu. Tua galkap mangpa pen Kapernaum khua ah Jesu hong pai tak ciangin ah, Jesu pen cinate damsak, mittawte khua musak, khebaite lam paisak, misi a kul le a thosak pa ahih ciangah, zanin ah zong i gen mah bangin a paipaina mihonpi in delh a ci a delh ahi ve. Cina hon khat in delh, lamet beite in delh. Mi tampi takin Jesu a kizuan ziahziah, a paipaina mun mi pen a dim zihziah den hi-in ah, tua lakah kua hong pai hiam cih leh galkap mangpa khat Jesu Kapernaum khua sung hong pai laitakin ah, galkap mangpa khat Jesu kiang va pai-in bang ci hiam cih leh, Topa aw, ka nasempa khat cina in si dektakin om hi ka inn ah. Ama ading damna hong ngen nuam ka hi ci tua galkap mangpa in. Tua pan ah aman bang ci lai hiam cih leh, tua galkap mangpa in ah, nang tektek ka inn ah nong pai kul kei, Jesu kiangah a galkap mangpa in. Hih lai mun pan thu pia ziau lecin ka sawltakpa, ka nasempa damna ngah ding hi ci. Bang hiam cih leh kei zong galkap mang khat ka hih mah bangin ka nuai-ah ka silate, ka nasemte pen tua va pai inla tua va sem in ka cih leh amau pai-in sem lel hi a, nang hih pan thu pia ziau lecin ka nasempa, galkap mangpa in ah ka nasempa dam ding hi ci-a Jesu kiang a pulak leh Jesu in tua galkap mangpa upna pen lamdang sa ci ahi ve. Khauh paisa lua. A galkap mangpa in bang ci? Nang tektek ka inn nong sik kul kei Jesu aw. Nang lian lua mahmah teh zong ka inn tektek zong nong pai kul kei. Hih na omna mun pan ka inn a dam lo pa hih pan thu pia leteh dam ding hi cih pen aman um ahi ve. Tua pen Jesu in amah i a paukhiat kammal pen lamdang sa, hih mipa upna lamdang ka sa hi ci ngiat. Pasian in na upna lamdang a sak zah dong dingin na up ding a thupi ahi hi. Mi in hai up hong ci phial zong na upna pen Pasian ahih nak leh a ut tengin hai hong sa in poi lo hi. Pasian in hong sem ding hi lel hi. Halleluiah. Um hi mawk ahih ciangah Pasian Jesu pen a lungdam lua. Mate lian 8 a neu 13na sungah bang ci hiam cih leh, Jesu in galkap mangpa kiangah na ciah in, na upna bangin nangma ading piang ta hen a cih ciangin tua a nasempa in tua hunin damna a ngah hi ci mawk ahi ve. Jesu pai nawn lo. Gentehna hiah Aizawl ah Jesu om ahi ve. Champhai ah a pai kul ding. Tua ci-in a pa pen Jesu Champhai pai nawn lo. Hih lai pana, Aizawl pana, tua na nasempa nangma upna tungtawna dam ta hen a cih leh Champhai a a cina a si dektakpa damna ngah ci zen baw. Halleluiah. Tua damna upna thupha nang le na innkuan sungah hong tung ta hen. Halleluiah. Galkap mangpa upna pen Jesu in lamdang sa lua ahih cianga nang up bangin piang ta hen ci. Tua leh nai bangzah hiam ci et leh nai pen nai 8, nai 7 le minit 40 ahih laitaka Jesu in hih pan a gen pen galkap mangpa a ciah ciang a dang a nasemten dawnin, na nasempa dam ta hi ci. Bang huna dam hiam a cih leh tua hun tua hunin nai 7 le minit 40 in dam hi a cih leh Jesu in hih pan a thupiak hun lian laitaka tua lai munah damna na piang zen hi baw. Halleluiah. Halleluiah. Upna pen, upna pen, Pasian na upna pen khiam lo ding hi teh. Hih galkap mangpa in a nasempa ding a upna tungtawnin a nasempa in damna ngah hi ci. James a lian 2 a neu 26na sungah bang ci hiam cih leh kha tawh a om lo pumpi in a si ahih mah bangin gamtatna hoih om lo upna in a si ahi hi ci. Kha tawh om lo pumpi pen a si ahi ve. I kha paikhia ahih cianga ei a si, bangmah man neihna om lo. Tua mah bangin gamtatna hoih om lo upna in a si hi ci. Gamtatkhiatna, Pasian upna tawh a kalsuan lo nuntakna pen a si tawh kibang ci Pasian kammal in. Tuni na nuntakna pen a si tawh a kibang hi kei henla, Pasian hehpihna hangin upna tawh gupna na ngah mah bangin hehpihna hangin upna tawh damna na la ta in. Hehpihna hangin upna tawh gualzawhna na la ta in. Hehpihna hangin upna tawh mapaina na la ziahziah ta in. Halleluiah. Halleluiah. Upna pen sepkhiatna, upna tawh na sepkhiatna, upna tawh na kalsuanna, upna tawh na paukhiatna pen Pasian in tavuan lak cihtaka la ahi ve. I Lai Siangtho sungah dam ngah mi pawlkhat en lai ding hi hang. Marku lian 5 sungah kua kimu hiam cih leh kum 12 sung tawntung siluang natna a nei numei khat kimu. Kum 12 pen thubaih lo ding ahi ve. Ni khat i cinat lupna tungah i kual bek zong thubaih lo hi ve. Amah kum 12 sung gimna, haksatna thuak. Numeite bang ci mai leng, kha khat ah khat vei hong pai ahi ve maw, ci mai ni. Tua hun ciang khat le khat kibang lo, kei bang ka zi pen, numeite pen hehpih ka hi ve. Tua bang hun ciangah amah hong heh pian ta, a hang om mel lo khawng, a mai khawng hong sia pian, mehlim napi in hong bang khat pha lo ahih leh pen teicia mahmah ta ahi ve. Laiphi hi ta amah pen. Laihuanna om hi ta ahih ciangah hih peuhmah ka khiap kei leh habba khawng kingah kha in ci cia a kiom khiankhian kha hi ve tua sung pen. Ni li ni nga sung khawng. Tua pen kha khat khat vei bek nangawn pen amau gim mahmah, tawl mahmah. Hia kum 12 sung tawntung siluang natna nei ci. Tua hun laitakinah siavuan tampi tak, tua hun laitakinah khutsiam tampi takte kiang amah va pai-in, dam nading va pai-inah a sum a pai zong tampi tak bei khin. Kum 12 sung tawntung a khua sung vuah amah damna a pia zo doctor, siavuan om vet lo hi. Hih Jew minamte i a ngeina pen bang hiam cih leh numeite limlim kha khat ah khat vei tua laiphi hun cianginah inn pualam pusuak kha lo ahi ve. Amah ni naih cianga a pusuak vua le pen suang tawh kideng lum thei thukham om. Ahi zonginah tua nun Jesu thu hong za ahi ve. Jesu pen cinate damsak, mittawte khuamusak, khelbaite lampaisak, misi thosak cih tua nun zaza a zakna in bangci a sungah zel ahih cianga, tua Jesu thu a zakzakna in a sungah zel ahih cianga amah hong kitangkhia ta ahi ve. Bang hong kitangkhia? Dam loh kawmkalah Jesu amau khuasung hong pai ding ci-a a zak ciang tua nu pen a tutna pan maw, a lupna pan maw, Jesu thu a zakzak cianginah a tutu kim lai, a lumlum kim lai, a zak thu pen aman um ta, a zak thu in amah zel ta ahih ciangah hong dingto ta, hong semkhia hi ta hi ve. Tua hi ciang na zak thu pen thupi ahi ve. Nang hong tuksak ding thute khawng ngaingai se kenla, nang hong thakhauhsak ding Pasian kammal, Pasian late khawng na ngaingai lecin na tha hong khauh ding hi ta hi ve. Lawm na theihna, nang na kihoihsak mahmah hua nun maw, hong ko nipi ni-a na puansilh pen tawh kilawm vet lo ci ven cihte khawng ngaingai se lo ding. Nang hoih si cia, na sia si cia hong cicihte gei bekah om lel ding. Tua nang hong lungkhamsak ding kammalte na ngaih leh tua in na nuntakna hong valhtum dingin na lawpna teng bei ding ahi ve. Na nuamna teng bei ding ahi ve. Tua hi cianga i kithuahpih mi zong thupi a, i zak thu pen thupi mahmah. Kum 12 sung tawntung siluang natna nei numeinun Jesu thu hong zak ciangin ah hong kitang ta hi. Hong tho ta hi. Tunin Jesu damna Mangpa hi. Na zak bangzah vei sawt hiam? Tuni-in natna na neih leh upna tawh dingkhia in damna na ngah ding hi. Upna tawh paikhia in damna na ngah ding hi. Upna tawh kalsuan in damna na ngah ding hi. Halleluiah. Amah hong dingto. Jairus a kicipa tanu dam loin tua panah Jesu va sam ahi ve. Jairus a kici panah Jesu kiang va pai, ka tanu si ding hi ta, hong hehpih in, damna hong pia in Jesu aw, ci-a a nget cianga Jesu tua Jairus i a tanu damsak dinga hong pai ahi ve. Tua laitakinah siluang natna nei, kum 12 sung tawntung siluang natna nei numeinun a omna khat pana za ahih cianga hong dingto, a upna in amah hong dingsak. Jesu upna pen a sungah zel. Jesu puanmongte va lawng leng kei dam ning ci upna in zel ta ahih ciang amah hong kalsuan hi ta ahi ve. Upna neite pen upna kam hong pau, upna tawh hong kalsuan ahi ve. A gah mu ahi ve tua pen. Amah a upna bang zakna pan hong piang ahih ciang Jesu thu hong za ziahziah ta. Hih Jesu kiang va pai leng kei dam ning. Hih Jesu kiang va pai leng kei dam ning. Hih Jesu kiang va pai leng kei dam ning cih bekbekin a nuntakna zel ta ahih cianga a zak thu man mawk ahih cianga lawmnu hong kithawi ta. Thukham om a kideng lup ding khawng aman a phawk kha hi nawn lo. Upna in pen lauhna patauhna khempeuh phelkham thei mang hi. Halleluiah. Upna in lauhna dipkuatna khempeuh phukham thei mang hi. Halleluiah. Hangsanna hong pia hi ve upna in. Um mawk ahih cianga lawmnu hong pai. Hong pai tak ciangin Jesu kiangah thu hong ngetsak in cih zong hi lo, a upna a khauh pai dan. Jesu puanmongte a lawng lian le a upna bangin kum 12 sung tawntung a siluang natna pen Jesu puanmongte a lawng lian le damna ngah ci vaw. Halleluiah. Jesu in lamdang sa lua. Thakhat thu in nung hi in bang ci. A nungzuite kiang kei kuan hong lawng a hiam ci. Mi tampi takin ah Jesu in na lamdang sem dinga Jairus tanu damsak ding ahih ciang mi in a zui ziahziah pen a nungzuite in bang ci. Topa, nang hih zahtaka na kim na pam ah mi tampi tak hong om a, mi tampi takin nang tawh kinawt kha a, mi tampi tak om hi lo maw, bang dia kuan hong lawng ci ni hiam a ci le, hi lo. Tua hong lawng khat om hi, lamdang hi. Ka vangliatna paikhia hi ci ahi ve Jesu in. Kum 12 sung tawntung siluang natna neinu upna pen bang hiam cih leh Jesu vangliatna paikhia zah donga upna neinu hi mawk ahi ve. Tunin na upna pen Jesu vangliatna na nuntakna, na innkuan sungah a kilang zah dong dinga a paikhia upna ahi dingin khatvei Topa na upna thateng khauhsak kik ngiat ta hen. Halleluiah. Lungkiakia se lo ding. Phunphun nawn se lo ding. A damsakpa Jesu pen ei a hi ve. Hong hausak theipa Jesu pen nang a hi ve. Umsuk lel ding, paisuk ding, upna tawh genkhia lel ding, upna tawh kalsuan lel ding, upna tawh nasep thak khong sem lel ding na hi ve. Halleluiah. I Zomi sungah tua pen nakpi taka kisam hi. Upna tawh a kalsuan ngamten mu ziahziah hi. Upna tawh a gen ngamten mu ziahziah hi. Tua siluang natna neinu a damsak pen midang hi tuan lopi. Nang dena na diangdiang na phatphat pa ahi ve. Nang bang hang damsak lo ding? Na upnak le tuni takin damna na ngah ding hi. Cancer natna a nei om le damna na ngah ding uh hi. Zunkhum sikhum natna neite tuni takin damna na ngah ding uh hi. Halleluiah. Khatvei tua damna khut bengin awngin la ziahziah ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Oh. Halleluiah. Um ngiat hang, tunin Topa vanglian khut in eite lakah na semsem ta hi. Doctor Jesu in na semsem ta hi. Na natna teng khempeuh hemkhia ziahziah ta hi. Rakashakareya ramasheyara. Kashakarama shakaramara. A vanglian khut in na sem, a vanglian khut in na sem, hih munah tu-in na hong sem ni. A vangliatna hong kilang, a vangliatna hong kilang, hih munah tu-in hong kilang hi. Ci lai ni, a vanglian khut in na sem, a vanglian khut in na sem, a vanglian khut in na sem, hih munah tu-in na hong sem hi, sem hi, sem hi. A vangliatna hong kilang, a vangliatna hong kilang. Hih munah, hih munah tu-in hong kilang hi. Ci khawm lai ni, a vanglian khut in na sem, a vanglian khut in na sem, a vanglian khut in na sem. Na ngah ding, hih munah tu-in na hong sem hi. Na ngah ding, na um in na la ziahziah hi. A vangliatna hong kilang, a vangliatna hong kilang, hih munah tu-in hong kilang hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa vanglian khut in eite sungah a lamdangin tuzanin na sem ziahziah khin ta hi. Doctor Jesu hong pai ta hi. Doctor Jesu in na sem ta hi. Natna teng kihemkhia ziahziah ta hi. Halleluiah. Yeah, yeah, yeah. Amen. I Pasian pen nasia mahmah hi. Um in. Um in. Halleluiah. Hih la cihte. I phutkhakna na tampi tak omna sung pan upna tawh i kalsuan ciang Pasian in tua pen mite thapiak kikna hong nei ahi ve. Ka gen nop manlang pian ta in. A dang gen ding tampi tawh ahi zong tunin teci panna khat nei pak nang in ah. 2019 October kha in ah ka zi tawh bangci kha zenzen, ka lawm ngaihnu tawh kitengin mopawi bawl in ah, 2021 ciang Pasian in tanu khat hong pia hi. Ka tanu min pen Blessing Cing Deih Kim kici in. Tua le kum khat hong phak cianga ko a ding lah, ka pate a ding lah a tucil, ka zi lampa ding lah a tucil ahih cianga it thei lua, ngai thei lua ahih cianga kum khat a pha tanu no pen birthday kibawlsak nuam lua. A birthday ding bang kingaklah lua hi ta. Kum khat hong cing pen July kha ni 9 ni pen ka tanu birthday hi na. Kum khat hong cing ciangah zingsang lamah a piten va pai-in birthday cake khawng hih in a, tua teng tawh nuamtaka zo in inn hong tung uh. Tua laitak pen Kawlgamah COVID-19 pen ei kiangah 2011 banga, 2022 banga second week hiam, third week hiam khat hong tung in a, khauhtaka i gam sungah COVID-19 a diakdiak Kawlpi khua sungah hong om ahi ve. Khamtung gamah i Pasian nasem it mi tampi takin mual hong liapsan hi. Mi khat le mi khat hih bangin tutkhop theih nading thu om vet loh laitak hi in ah, Pasian thupha tawh COVID-19 om a kipan in ah ko ka lungsim sungah zan khat ihmu thei lo liangin ngaihsun in ah, gamdanga lawmteng khempeuh hopih in, kei mahmah oxygen bung khat lei masa in ka sum neih tawh ka lawmteng tawh kipawl in ah oxygen lei in, ka veng ka inn mai vuah oxygen kithun in ah mi kitansi zihziah ahi ve. A hih theih banga a vot hawm zel, tui pia zel. Tua pana Oxygen lei inah ka lawmteng tawh ka hih uh leh mi tampi tak inah ka tin uh mu ahih ciangah hong contact ngeingai inah oxygen lei nading cih mah Kawlgam ah nasia takah kithuak ziahziah ni khat a luang pen tawm lo Kawlpi ah kivui. Na lianpi khat sem kai ve ua. Sum pen ka khut sungah a tul bangah hong lut in zek cih takah zek in tua tawh na sem ziahziah inah oxygen tampi tak lei sem ziahziah ka om laitak ua. Ka tanu tua birthday ni inah birthday cake kibawlsak in venga naupang teng tawh a vekpi vua happy birthday bawlsak man ta, birthday bawlna ne man ciah ta uh, mi teng inn mai dong ka khak laitak vua. Tua birthday cake le phayau nai a kizopna munah a om a zum khat om hi ven maw, phayau nai i koihna a zum a sau khat. Tua pen ka tanun sabuai tung pan la inah valh mawk. A nun mun a delh leh delh man nawn lo i ciang valh suak. Tua pen amah a bem hi leh pha deuh ve, bangmah ci lo ding, lut suak ding ahi ve. A yang tua pen zum zeza mawk ahih ciang tua inah a gawl a sung teng khempeuh na at in nasia takah hong kap in a mit teng hong gau inah a thakuih teng hong kidawk, a mai teng hong san in cih nading kithei vet lo. Dena ka cih mah COVID-19 i gam hoih loh laitakin zato a siavuan siamah pen om vet lo. Koi lai zuan ding cih theih lo, bang cih ding cih theih lo, mawtaw la in thakhat thu a, ka siamah, ka pawlpi uh a siamah nu khat kiang ka pai uh leh aman zong hong cihsak dan ding theih lo. Ka tanu pen kap cih takah hong kap kei ta. A si pah ding bang kei maw. Tua pana Royal City a va pai, Kawlpi zato om teng a va pai inah kuaman bangmah hong hihsak theih lo hi. Cih nading theih lo inn tung inah pawlkhat tenah lau patau ken sia aw, themkhat a hih kha bek hi lel in cinah en la a sung mu theih lo ahih ciangah den ciang a dai lengna pan hong paikhia lel ding hi ci. A yang amah pen hong kap ziahziah, zan thapai kimu thei lo tua ni. An kine lo hi pah. Zan thapai a a nun khemzel, ken khemzel. A nun nawi a piak a leh a nawi dawn thei nawn lo. A kam sungah bangmah kitheh thei nawn lo. A tui zong kitheh thei lo. Hong lawkhia kik mawk ahi. A dawn ciangah na sa lua hi ke. A sungah tua in na at ahih ciangah tua teng leh bang cih ding thei lo, ni khat hong bei, zing ciang hong bei, siavuan siamah om tuan lo. Ni nihna cih nading thei lo. Ni thumna cih nading thei lo. Amah la bangmah ne lo, ko la ne zo lo a, zan lum lo a ko mu ni thum ahih ciang naupang pen amah nau neiten thei dih ven hong gawng baih mahmah ahi ve. Ni thum bang nek lo ciang thakhat thu a amah pen hong gawng, hong kiam bang ahi ve ka tanu. Cih nading thei lo. Ka nupa vua bang cih ding cih thei nawn lo, thunget ding sim lo, thudang bangmah om lo. Tua leh lawmteng hopih inah ka pa na bang ciam cih leh hong pai bangbang hi leh an ne un na nupa unah gim ding uh teh no. Nau pen thu ngen to ni, Topa na hong damsak ding, an ne photphot un, hih bangah an ne lo a pum om cih pen na vek vua na innkuan vua gim ding hi uh teh ci. An ne dinga tu in ka om laitak vua ka tanu pen ka nau in kem inah ko kiang pai nuam hong tai inah a gilkial lua, dangtak lua ahih ciangah tua meh tuisi keu la kum khat in dawn nuam lua. Ko zong a pia nuam lo lo, pia leng amah thalh kik ding tua na sa zel ahih ciang kipia ngam lo hi sia. Ang kap kek, aman bel ngaihsun dia ka paten bang hong pia lo ahi tam ci ding. En la pia leng amah thalh ding ahih ciangah tua ciang kei ka lungnop lo ahih ciang themcik bek pia ni ci ka piak uh leh hong thalh khia pah ziahziah, hong kap gawp, kivalh thei lo hi kei a tui nangawn. Pa khat ka hihna tawh ka lungtang na mahmah hi ve. Kei hi leng ut sam ing ei. Bang dia hih ka tanu in hih bang hong thuak dihdih hiam ci. Ka zi ka ta mai-ah kap nuam lo, kitikte ta inah ka zi in zong ka maitang hong en gige. Tua an nek nading pan kikhin kei in kisil phot ning ei cin ka tuibuk bah lut inah tui hong in tui kesak inah kap cih takah kap kai ve. Pasian tungah dong, Topa damna hong piaksak in, ka tanu damna hong piaksak in, na sa lua. Hih bang tawh ka tanu si ding maw? Bang cih ding, hehpihhuai sa lua. Limtak pau thei nai lo, a natna hong gen thei lo, bang ci ai tam ci pa khat ka hihna tawh kap hi ai. Tawlkhat khit ciangah kisil in tua khit teh inn tung kahto. Sia Kim Pau hopih. Genkhia. Ka kam pen limtak pau zo nawn lo, ka thu tun zo nawn lo ka cia, kap cih takah kap ka cia, amah zong lamdang sia, lawm bang ci na hiam? Hong gen in bang huh thei ding ka hiam, bang ci na hiam? Ka tanu, tunin hih dan hi. Sikhan zong lak thei kei ung. bangmah ka cih theih nading om lo bang ka cih tam ci. Amah zong a cih nading thei lo, thu hong ngetsak phone sung pan. Sia Thang Tawngte hopih. Thu ngetsak uh, amau zong za kei, vekpi a Kawlgam bup pen Covid tawh buai hi zen ahi ve. Ei buai tek a kibuai. Khat veivei ei tuak sese ciang mi khempeuh zong na buai in hong huh hong panpih dingte nangawn i gei-ah hong om nop hang hong om theih loh hun Topa'n hong tuaksak zen ahi ve. I upna Topa'n hong ze-et. Ka upna Topa'n hong ze-et hi ta. Jesu liamah a damte a hiang ci-a biakinn pan awng ziahziah pa ka hi ve. A gen ziahziah pa ka hi ve. Ka innkuan sungah ka tanu tung hong tung ciang biakinn sung zah awng zo kei mah, ka awng ngaih zo kei mah. Ahi hang ka sungah Pasian ka upna pen kiam vet lo hi. Jesu liamah in ka tanu dam ding hi cih mah um tete. Tua kawmin ni thum ni li tak ciangin Sia Sangpi in zong za in kiho, Sia Sangpi in a bang ci, Sia, lunghimawh ken, Pasian in na hong sem ding, ko zong thu ngetsak nung. Home cell thungetna tengah ka tanu a kigen, Sia David Late amau Zoom khempeuh a vekpi ah ka tanu a kigen, thu hong kingetsak ziahziah. Tua leh Sia Sangpi in hong ho in bang ci hiam cih leh, lawm aw, EZKL a cih online pana tu laitaka nasep om in tua lakah pawlpi mite om hi. Tua nu gen khin ing, amah doctor khat in ah, naupang doctor, aman hong contact in teh hong ci a, sawt lo a tua siamah nu in hong ho ahi ve. I tuak sese cianga zato i kah nop hang zato a siavuan om lo citciat se. Dan man nangawn kizai thei lo. Tua leh tua siavuan nu in hong ho in ah, Sia Khaipi Niam, hi mah ing, na tanu thu Sia Sangpi in hong gen tua dan tua dan hi. Tun tua mun tua munah na pai in. Tua lai munah dan man zaih siavuan khat na om dinga mi zong theihsak se ken. Bang hang, tua laitakah i gam buaina tawh siavuan siamahte tampi tak kibuai cianga tua pai in hong ci, ko pen ka tanu dan man kizaih ding tangial pen kuamah theih loh kala va pai kha hi zen ka hi ve uh. Va pai in ah, a ka zaihsak uh cianga a kilai teng khempeuh pen meima na piang ta. A nai bekbek na dim khin. Tua hi ciangah bangmah na theih lo. Sia, lam khat bek om ci siamah nu in. Vanleng pai lo hi. Mawtaw pai lo hi. Kawlpi pan cih nak leh mi in hong lip khat lai ta hi. Sia, lam khat bek om hi. Yangon nong pai loh phamawh ding. A van ding teng khempeuh leh a mi pen Yangon bek a om. Kawlpi ah bangmah om lo hi. Bang cih ding ni hiam? Hong kikum nung ci. Kikum in ah Yangon pai ni i cih leh vanleng om lo citciat, ei thuak sese cianga pen na hong haksa kei ahi ve. A bang ci peuhmah. Mawtaw tawh pai ni a cih leh a mawtaw ko kiangah zong om. Pawlpi ah zong om ci mai leh. Lawm le gualten zong mawtaw nei, a yang hong hawlsak ding mi om lo. Kuamah zin nuam lo. Mi khempeuh lipkhapna, lauhna tawh, natna tawh, galvai tawh a kilau zihziah laitak hi citciat. Tua kawmkalah Pasian thupha tawh Chin Dawngtan sia a ompui in ah hong gelsakin mi khat in hong kha dinga, tua tawh kigel in tua a siavuanten bang ci hiam cih leh, na tanu pen ni li an ne lo ahih teh drip i tun loh phamawh hi, kei leh lampi ah bang lo khat hi thei ding, tha nei nawn lo hi. Lampi pen nidang bangah a kizin thei hi nawn lo. Zan kipai thei lo, nai 6 khit khua khat le khua khat kipai thei nawn lo i Kawlgam pen. Ka tuak uh ciang khat khit khat pen kitat ziahziah, kikhak ziahziah mawk ahi ve. Tua leh tuna piu khat zong in ah, tua nun zong ko hong itna le Pasian nasem khat ka itna uh tawh haksapi mah hong zui hi. A yang amah pen naupangte zatui sun ngei lo citciat. Mawtaw tungah ka tanu drip khai dinga ka om uh ciang ka lei uh, zatui sutna pen uliante a lei kha citciat ken thei lo ka hih cianga. A phim gol lua, aman dawt, dawt lo la phamawh ta ciang, a dawt cianga naupang kitom ahih cianga a thagui di dawt thei lo, dawt ngah lo, hih lam dawt ngah lo, a tawpna a khe dawt ngah lo. Tam vei lo ta ahih cianga bangci ka hiam cih leh, siamah, hih nawn ken. Bang hang, tam vei dawt leleng lei phiat thei cianga. Hih nawn kei ni, thu ngenin upna tawh pai mai ni ci-in ah, tua pan siamah nun zong dawt nawn loin pai. Amah hih lai-ah a gawlah natna om ahih ciang a ci hong sa, a ci a sat cianga zatui kipia thei lo ahih cianga, ci mai leng naupang ahih teh a nung pana bang ei a dongci kici-in ah ko lam pan tuak kithunsak den. Nasa a, nasa lua lampi ah si dekdek zel, a mit leng zel. Tua kawmkawmin ka nupa un khitui tawh Jesu liam man i tanu damna hi ci-a khitui tawh mawtaw tungah suna zana pulak ciatciat kai ve ua. Gei teng khempeuh pen nai 6 a kikhak lianlian ahih ciang Yangon pen zan 2 pai zen. Yangon ka tung uh cianga helping a cihna zato ah na pai un hong cih cianga tua naupang zato ah Yangon pan mawtaw laih in Yangon pana Sia Sangpi in khat hong gelsa, tua tawh tai vingveng in ah tua helping zato ka tung uh cianga amau bang ci, koi pan na hi vua hong ci, ko zong buai lua, lung himawh lua, ki-am kei cia, Kawlpi pan hi ung ka cih leh, Kawlpi pan na hih leh hong pai kei un, no Covid nei hi uh teh, kihem un, kihem un hong ci. Hi lo, ka tanu sia gim lua hi, ni thum sung taktak mawtaw tawh hong pai ung Kawlpi pan, ka tanu hi, amah gim lua ta hi, hong hehpih un ka cih leh, kingah lo hi ci lian. Hong lutsak lo, langkhatah oxygen tawh ka tanu pen a om hi. Tawi kawmin khitui tawh ka cih nading uh thei lo in ah, bang cih ding cih tua siamahnu kopih kei uh ciah, aman bang ci. Tua hi leh Parami a cihna zato ah na pai unla, Kawlpi pan na ci nawn kei un sia, bangbang hi leh na tanu a lut theih ding thupi photphot ci. Kawlpi pan ci nawn lo, hong kilutsak ci ni. Tua pan drip hong kikhaisak in ah, bang pan hiam mat pongten ka piakna uh pan ah Kawlpi pan cih hong thei ahih ciangah heh lua. Tua zato pen Yangon ah naupang zato ah a nasia mahmah ahih ciangah, Covid om lian leh tua lai pen lockdown kiciah lianlian ahih ciangah, no teng peuhmah Kawlpi pan na hih ciang vua Covid neih ngelngel ding na hih ciang ka zato uh hong kikhak ding hi ci. Heh cih takah hong heh a siavuante. Bang hang hong gen lo ci. Ei nat lailai a tot kithuak, khawlkhiat kithuak, na tampi khat veivei ciah i tuak laitak pen Pasian in na a sem nop luat ciang lampi khempeuh khak ziau hi vaw. Amah bek i et ding deih hi ta. Buan ding dang peuhmah om nawn lo. Topa bek um teutau, Topa bek lamen teutau, ama vanglian khut bek ngak teutau kai ve vaw. I mu thei lo. Zan ciang Covid hong sit ding, sun hong sit leng mi in hong thei ding teh, 11 le 12 kikal na kiging un. Na sit nading teng uh tua teng tua teng lei un. Lei. Zan 11 sat khit ciang hong sam lian uh ka innkuan vua. Ka tanu pen ihmu thei ta hi ve. Tua leh Covid sit ding a hong hih ciangah kei hong sit masa, ka zi zong patau, kei zong patau, ko lah Covid tawh kisai na sem ka hih ciang nei kha lian leng lawmten hong bawl masa lo ding naupang pen quarantine center hong koih ding hi maw? Topa, lampi a kikhak lampi nang hong hongsak in. Tun zong damsa hong ciahsak ding ci hong um in, Covid hong kisit mah heng negative hi ngiat ding ing cia upna tawh thungensa a ka nupa vua ka tanu tawh pai hi ung. Hong sit hi. Pasian thupha tawh om lo hi Covid. Ka zi sit om lo. Ko ngen hi ung, ka tanu hong sit kei un. A nak pan dawh leng a gawl thih kha leh a nasa ding ahih ciang a kingah dia sia ka cia, kingah lo. Aman nei kha ding hi ci. Dawt lian. Lawmnu a ihmut kim lai hong khang lo, si teng hong leng pah. Dawt kha lian ahih ciangah na kisa mahmah sa. A om loh ciang amau zong lamdang sa. Topan teci khat khit khat hong musak toto ahi ve. Upna tawh kalsuan. Tua sungah Pasian in Kawl la khat tawh hong hopih in ah, Pasian la thak hong pia, lam pen khat khit khat kikhak ahih ciang, Yangon lut theih nading lampite kikhak, a yang a kikhak lampite a hong theipa Pasian tawh pai hi teh. Kawl la a bang ciam ciam, ပိတ်ဆို့တဲ့လမ်းတွေ ဖွင့်ပေးနိုင်တဲ့ ယေရှုနာမ cih khat ka sungah hong phuak. Bangzah takin kuakuan lam a khak hang hih ka tanu dam nading Pasian in lam hong ding hi cih khat ka sungah kilo ahih ciangah tua sa kawm, gual khat ngah in tua sa in pai. Pasian pen cancer natna bek, zunkhum natna bek a damsak thei pai lo. Siavuante in ah bang natna hiam cih a min nangawn a piak theih loh natna zong a damsak thei pa Pasian hi cih pen pulak kai ve. အနာရောဂါအလုံးစုံ ပျောက်ကင်းစေတဲ့ ယေရှုနာမနဲ့ ငါတို့လာတယ်။ Hong pai hi ung. Damna Mangpa Jesu tawh kong pai hi ung. Ka tanu damsa ciah ding hi cih upna tawh pai, tuate nih pulak. Covid tawh kisai man ta. Tua leh amau bang hi, hih naupang pen hih lai pan operation kingah lo dingin hih panin ah Yankin a cihna hong luai ding hi ung zing ciang. Letmat teng hihsak zing ciang hong luai. Pasian thupha tawh tua khuaisei siamah pinu na om ahih ciangah aman thakhat thu ah operation hong hihsak tak ciangin ah ka tanu sungah hih 10 cc zatui sutna in tua pen a gawl sungah a nai teng ahi ve. Hih pen hong lakhia uh, hih teng hi na tanu sungah a nawngkaisak teng ci. Lungdam lua, Pasian in ah damna hong pia hi, hong gualzawhpih hi ka cih uh leh, ni khat ni nih ah ka tanu pen hong suksia semsem ahi. A gawl ah bangmah kipia thei nai lo in ah a nak pan a tui kithun. Oxygen kisam zel ahih ciang, an nek ding ciang, an piak ding ciang tua a nak ahi oxygen thun zel, a khut ah drip kikhai. Tampi tak ka innkuan vuah Covid sung ahih ciangah ka zi bekin kem thei. Mi a cina cing kilaih thei vet lo, amah bek zato ah om thei. Video call bek tawh kikhawl thei kai ve ua. Dena ka cih mah bang ka lawm ka gual thang pia ding, Yangon ah mi tampi tak om. Nidang ka pai lai vua lawm le gual tampi tak tawh Yangon cih pen nop ka sak mahmah na hi. A yang i tuak ciang Pasian in na khempeuh khak hi ziau. Kei bek hong en in ka tapa. Kei bek hong um in, kei bek om ta hing tuni-in ci a. Nang tungah Pasian in na lamdang a sep nop ciang ngeina lampi teng khempeuh khak ziau le lai ve. Tua sung pan Pasian na up a, amah na lamet ciang ama vanglian khut in na lianpi hong sem hi ta. Haksa bel haksa mahmah hi. Kei Yankin hotel a tung zingsang sial pai zei sul liah mang cing cing ding cing cing ding kim damna hi. Ka zi tawh pulak Late 91 sim, 23 sim, a Lai Siangtho ngah teng khempeuh nupa sim, pulak, pulak, Jesu liahmah ei damna, Jesu liahmah deih kim damna, Jesu liahmah ei damna hi ci a pulak thaneih khempeuh tawh upna tawh pulak. Ni khat, ni nih, ni thum, ni li operation khit damna phattuamna om vet lo. Ihmu thei kei ung hi den ke. A tawpna cianga zan nangawn te bang ci kiam, hih ka phone Jesu min tawh thupha ka pia hi. Ka zi kiang pan phone hong lut ciang thu hoih bek hong lut ta hi. I tanu dam hi, zan ka ihmu thei uh cih bek hong lut in Jesu min tawh thu kong pia hi ci ka phone zong thupha pia. Piak theih piak mawh khempeuh pia hi ta. Zanah tua hotel khanah om inah ka om laitaka Myitkyina pana nupi khat inah Sia David Late Zoom pana aman thu ngetsak ka tanu thu thei ahi cia kum 60 val khin nupi, nu khat inah hong hopih inah, Sia aw, Pasian in pen nang le kei bel kimu ngei ka ngia. Pasian in na tanu a ding vei mahmahna ka sungah hong pian thu ngetsak nisim ngetsak inah tun bang ciang tung na hi uh hiam ci. Operation khin lamtuamna ngah nai kei ung ka ci leh Pasian in hong gen hi ci. Nang next level na kah nadinga na upna Pasian in hong sin hi ta. Pasian in bangzah donga hong sin ding hiam cihleh khat ni-in dawi nangawn a mu ding, dawi nangawn nang tawh direct a a kimu ding zah donga na upna hong sin lai ding. Tua na hong khitte na tanu dam ding hi ci. Yangon pan na ciah nading uh mawtaw om lo. A yang Pasian in mawtaw kang kiukeu a hoih khat gel khin ta, tua tawh ciah ding, dam ding hi uh teh, sawt nawn lo ding hi. Tua dong na upna khahsuah ken maw hong ci. Tha ngah lo kai ve. Dawi tawh kimu ding hi lai. Hih zah ciang Topa nang hoihsa nai lo maw? Hotel ah om, Yankin ah hotel ah om in tua teng tawh ai ve lungdam ei cin phone khia. Tua nu phone ai le len nuam nawn lo kai ve. Upna tawh pulak to ni gukna zan cianga, zan nai 7 le lang nai 8 san ma deuh kawla Sia Joshua Mang a cih Yangon ah om khat ciang oxygen concentrator te Korea pana vaikhak dia kiho in sum khak kai ve. Ka phone pana sum khak, amah tawh ka kiho laitak bua thakhat a ka lupna hotel khan pana mi khat hong pai mu hi. A lu om loin mi khat hong pai lukhu khu. Tua mu lianin ka lup, Jesu khan a lut lam ka muh cianga thakhat thu a ka phone khia inah kamtuam pau inah Pasian min phatin tua pana kipan kai ve. Aw, zanhal dia hong gen nu thugen hong man taktak ei cih thei, tua ciang thei. Kamtuam pau ziahziah, kamtuam pau ziahziah, kamtuam pau ziahziah. Ka phone ah ka kihopih siapa zong bangteng piang ci a man thei nawn lo. Kei kamtuam pau to ziahziah, Pasian tawh kizopna nei, Pasian min phat ka zo ding hi. Raba shiki yara ma shaka raba dai ta raba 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 ta. Pau ciatciat, pau ciatciat in kei pen tua kamtuam pau inah ka man khit cianga ka mit ka hapte bangzah na sat ta hiam cih zingsang nai 2 na sat khin mawk ahi ve. Ka lupna tungah kei om. Zingsang nai 2 satin ka khanlawh ciang, ka mit ka hong ciang, ka khan sung a omdan zia khat hong kilaih cih pen telta kai ve. Topa ompihna khat khansa kei, ka tanu damta ding hi, zo taktak ta ngei cin, tua pan tho in dena kisilna buk ka om le bangmah om nawn lo. Topan hong zawhpih ta hi cin, tua ni thapai ihmu thei nawn lo. Tua ni thapai lum nawn lo. Zan thapai lum nawn lo inah bang hih ka hiam cihleh, tua ka tanu zingsang nai 6 cianga pai inah damta in cei, tuni bel thu hoih zan i ngei ka cihleh, ka zi ka hopih leh bang ciam cei, ko tuzan ihmu thei lo. Tun ihmu pan phattuamna om nai lo. A bangci zo kei ta, bangci bang kisam lai ai tam. Tua dong lungkia lo upna tawh ka pulak uh a, ni 8 khit ciang hih ka tanu drip teng khempeuh kilakhia, a naka oxygen teng kilakhia, damna Topa na hong pia hi. Halleluiah. Khutbetna Topa pia khawm ziahziah ding hiang ute naute. Halleluiah. Halleluiah. Na nuntakna khat veivei ciangah na khempeuh hong kitat tawh kibang, na khempeuh nang a ding lametna a om loh laitak et ding khat om a, tua pen Pasian bek ahi hi. Amah lamet inla, amah um inla, amah muang inla, amah i septheihna pulak lecin na inn sungah hong tung tektek ding ahi. Halleluiah. Khut bengin Topa phat khawm ziahziah ni. Amen. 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 I Pasian pen damna Mangpa hi. Upci taka umin i Pasian pen a kikhak lampite a hong thei Pasian hi. Halleluiah. I Pasian pen a piang thei lo nate a piang thei lo laitakin a piangsak thei pa Pasian hi. Halleluiah. Hey. Halleluiah. Pasian in sep thei lo nei lo hi. Um lah ken, na vai ading Pasian umin amah muangin aman hong sem ding ahi. Halleluiah. Tuni-ah amah ahi ve. Dam cih taka dam, hoih cih taka hoih, hoih lam kimu lo mate. Wah, om inah a mu thei tengin nei nunla. Pasian thupha hong pian tun kum 4 phan dam cih taka dam zen ahi ve. An bang hai cih taka hai. Zan nai 10, 10 khawng a hong tho in an khawng hong ngen thei ahi ve. Nasia mahmah Pasian in pilsak, hoihsak, thupha namkim pia. Amah en in ken bang ci kiam cih leh, ka tanu, nang pen blessing taktak hi ci ko a ding. Pasian hong piak thupha taktak hi ci, ci ka hi ve. Bang hang, amah hong kivehna bekbek pen tawm lo hi ve. Gamdang mun tuamtuam pan amah hong ki-en ziahziah, sum le pai theih ngei lohte nangawn inah hong pai phei, yan kinah hong pai. Sia na tanu dam lo cih za ung hong pai. Dollar hong pia om. Sum le pai tampi tawh hong ki-en ziahziah. Ahi hang ka tanu Yankin ah om ciang, Yankin pen amah free zato hi na, Yangon ah naupang zato a lianpi hi na. I man ciang bangzah a bei tam ci, kal nih bang om kaih ciang vua, na ut zah uh Kawlten setana sih dalauh khia un ci. Pongman min bangzah khia e, 50,000, 20,000 khawng bek khia ci. Sam inah en 200,000 khawng khia ni ka ci a, siavuante nuam mahmah hi ve. 200,000 bek bei. Pasian in na sep ciang ka supna khempeuh uh, ka damlohna khempeuh uh, metna hamphatna Topan hong laihsak mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian in na sep ciang lamdang lua ahi ve. Tua tungtawna bang ngah zen kei uh hiam cih leh, Pasian in inn hong kipansak in, hih Cingdeih Kim a kivehna sum khempeuh pen inn foundation khiatna kinei zen ahi ve. Blessing, thupha hi teh, ko a ding thupha hi teh ci a, ka tanu pen Pasian hong piak thupha taktak hi. Teci panna lianpi in hih tungtawnin mi tampi takin tha ngah mawk ahi ve. Ama i tung panin la khat, Kawl la khat ngah in, tua pen bang kici hiam cih leh, Namah Daw Naih kici in. Tua Namah Daw Naih la tawh cancer pan a dam sinsen mi thum om khin ta hi. Kote innkuan hi ka thuak laitakin nop kei mah, ahi hang upna tawh ka kalsuanna uh, upna tawh damna ka pulakna uh tungtawnah Pasian in thupha hong hisak in, tua la tungtawnah cancer natna deih mi thum damna Topan pia khin zo ta hi. Khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua la pen tuni dong mi tampi takin sa in, kei bang hong kitheih nading khat hong piang zen ahi ve. Hih nu hong suak bek hi lo ding, hong na lo hi mawk leh bang ka ci zen tam cih nop zah dong hong tung, Pasian i thupha hong kilumletsak ahi ve. I supna khempeuh, i baina khempeuh, i damlohna khempeuh lamna tawh ngeisak, gualzawhna tawh ngeisak, upna tawh na pai nak leh Pasian in na sup na baina khempeuh zawhna tawh hong laihsak ding, hauhna tawh hong laihsak ding, damna tawh hong laihsak ding, thupha tawh hong laihsak ding. Halleluiah. Tua pen ka innkuan sung buah hih sermon hong piang nading pen hih a tuak dikdek hi ta dihdih zen ung ei. Thu baih lo veve. Ahi hang tua upna nei khin hi cianga ka nuntakna sungah bangbang hong piang zong, hong piang lai zong, lauhna pen nei nawn vet lo hi. Pasian septheihna teci tampi tak ka nuntakna sungah mu ta hi. Pasian tungah ka lungdam mahmah. Uptak sang hian nang bang Pasian kong neih Topa nuam cih taka nuam ing. A dang kei bang kisam nawn peuhmah. Ka Pasian in na khempeuh sem thei hi lo maw? Ka Pasian in na khempeuh hih thei hi lo maw? Ka Pasian in ah i upna tungtawnah nate hong piangsak ziahziah hi lo maw? A dang bang kisam nawn. Tua Pasian pen nang Pasian zong ahi hi. Na haksatna sung pan Topa lamen la, amah na umin aman na hong sem ding. Halleluiah. A tawpna lamah pai pian ni in ah, Noah, Hebrew lian 11 a neu 7na sungah Noah, ama nuntakna pen bang hiam cih leh Pasian in ah leitung khempeuh tuicin tungsak dingin ah, leitung mi khempeuh sia lua mahmah ahih ciangah a veka maimangsak ding, thatmang ding a ci. Noah kiangah Pasian in bang ci, tua ahih ciangin Noah aw, no innkuan na suahtak nading un ah tenbaw bawl un ci. Tua hun laitakin leitungah guah zu ngei lo. Tenbaw cih peuhmah aman koi en a koi ci lam ding cih a thei lo. Pasian in bang ci, a sau zah ding, a san zah ding, a zai zah ding, a veka ken hong gen ning ka cih bangin sem in ci. Koi ah lam in ci, mual tungah lam in ci. Ngeina hi leh pen tembaw pen mual tung kilam cih bang om lo ding ahi ve. Ahi hang aman Pasian cihna umin bang ci, Noah in zong upna hang mah tawh mailama thupiang ding a muh theih loh hangin Pasian thu, Pasian thugen na mang hi ci. Mailama thupiang ding aman mu thei lopi a Pasian i cih hai up tawh kibang ta hi ve. Tembaw hong lam ahi ve. I theihsa mah bangin Lai Siangtho sungah a veng a pamte mite in tembaw lam hai lua ci kizahpih ziahziah, kikosan ziahziah, hih innkuan mihaite innkuan hi kici. Khat veivei hihte innkuan hai thitthit pian vaw cihzah dongah na Pasian um sin lecin na lamdang hong piang ding hi zaw lai ve aw. Mi muhna bel hai vai lua. Hai ciakciak tawh kibang, hai awtawt tawh kibang, huaiham vai tawh kibang. Ahi hang upna tawh na awtna, upna tawh na pulak ngam na zahzah Pasian in na inn sungah hong dim ziahziah ahi ve. Noah min ci ziahziah, lungkia vet lo. Kum bangzah lam? Kum 120 tembaw lam ahi ve. Ni 120 hi lo. Lam cih takah lam. A man ciang Pasian in a kamciam om banga leitungah guah nasiatakin zusakin amau innkuan sim loh, ganhing Pasian a lutsak teng khempeuh sim loh, a veka tui-in paltumin si gai ahi ve. A upna hanga suahtakna ngah. Hih sungah bang gen nuam kiam cih leh, i pawlpi sungah i pate ahi senior pastor ten upna tawh hong genteh, tembaw hong lamteh, a lampih ding lamah a pa dingin mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia ta hen. I makaiten tembaw lam ni ciang Noah i bangin cihte a kosia le a uppih lo hi lo dingin, tua tembaw a lamkhawm ding le tua tembaw sungah tuanga suahtakna ngah dingin Topan thupha hong pia ta hen. Covid-19 sungah ko innkuan in tua, ka siapipa U Sian Nangte innkuan, amah damna a genpa, Covid hong tung ahih cianga mi khempeuh in kikhop theih loh ding kipulak ziahziah zong ahi mah ahi ve. Kawlgam in kikhawm kha lo ding, mi pen pi guk a kihal ding a cin, Sia Go Nang in bang ci hiam cih leh, kikhop ding gen nai kei vo, devotion nangawn ni khat zong piat lo ding. Amah um lua hi ta. Ahi hang ko zong siang gen leng tua zahta uppih zo lo. Devotion ci zen kihih dah lel leh, kikhop nop leh kikhop tel kei lel leh, no na ut kei leh hong pai kei un, kei bel um kaite pai ning ci mawk ahih cianga ei i pai loh ding pen piang nawn lo ahi. Ei up kei zong hi lo, ahi hang ama upna zui-in ah devotion va kah. Monday to Friday kah, Sadi ni la taih, lai pana Pasian min phat, Pasian thu gen, hong kikhawm nuam teng hong pai un hi lai. Khat le nih hong pai, kal khat khit kal khat mi hong pai toto ci mai ni. Pasian in ah tua kawmkawma bang hiam cih leh, siapipa Sia Go Nang i a zi Siamah Luan pen Covid hong ngah ta dih. Dam lua kisa lam a siau ziahziah, cinatna mahmah a om ngei lo Siamah Luan pen Covid hong ngah in hong si dektak mawk ahi ve. Oxygen pen khat bek tawh kingah lo, a nak langkhat pen khat, langkhat pen khat, nih, bung 200 bal gai ta oxygen. Lamet om nawn lo. Tua le tua laitakah Sia Hunte pawlpi mite in a et uh ciang bang ci, a sin a langkhat pen keu khin bangmah sem nawn lo hi teh Sia, ko Sia Hun lam panin ah hih theih bangmah om nawn kei. Tuzan khua na vak uh tam maw Sia, cih tawh nusia kikap ziahziah. Siapan bang ci, mawtaw teng na hemkhia un, inn teng tansin na hih un, gen theih hi lo ahi teh. Kap ding teh kikap khin, thu kingen ziahziah. Upna tawh aman pen ka laisai. Mi pawlkhat in awi liang ding ahi ve. Sia Go Nang a kimaisak mahmah, Covid khong a thusim loh, tun a zi sih lawh kici ziahziah ding theihpipi. Nipi ni ka zi dam lo ahi teh ci khawl vet lo. Amah ngiat hong pai hun a zat lo hang, Jesu liamma damna mah ci teitei. Bang piang? I siaten Noah i bangin tembaw hong lamteh i uppih ciangin ah bang ci, damdamin ah a zi pen tua min lametna om nawn lo ci-a Sia Hunte a gen nizan hong kilamdangin zingsang hong tho in ah vaimim tui ngen mawk ahi ve. Hong ne in hong damto in tun dam lua kisa na lianpi sem ta ahi ve. Ka pawlpi uh khang cihtaka khang, ka sumpi uh khang cihtaka khang. Agape pawlpi kilut nuam ziahziah, a sawt lo a mi 5000 kikhawm dingin Pasian min kiphat ziahziah ta ding. Kawlgam ah pawlpi lian pen piang ding hi ta hi ve. Halleluiah! Pasian nasepnate lamdang hi, ute naute. A upna khiam vet lo, ko zong zui ngeingai. Ka siapa uh upna uppih ngeingai in ah, tun pen a gah a nek ahi ve uh a. Ka khasumte uh khang hi ven. Van man khang cih mi kuku tautau haksa cih ko ka khasum uh khang. Van man khang pen un ah Agape ten mega church biakinn lam ahi ve. Van man a khang loh laitak lamleng min thupi sa khol lo ding. A khang pen laitak ka lam uh i cih pen Pasian ompihna kilang zaw hi lai. A haksat pen laitak mah i ngah pen Pasian ompihna kilang zaw hi ve. Pongman hi leh pongman banga pai. Tun pawlpi Pasian thupha hong pia, bang hang? Ama tenbaw a lam laitak a Pasian nasep khoppihte in lampih hi. A pawlpi mite in lampih hi. Thu nget khoppih, Pasian min phatpih in tun Agape pawlpi pen Pasian lapsang cihtakah hong lamsang ahi ve. A sawt lo a Kawlgamah a lian pen pawlpi hong piang ding hi. Mi a teng bangah a kikhawm pawlpi hong piang ding hi. Aman bel 5000 ci hi. A iang ko generation thakten a teng bangah nei ding hi ta. Mission kikhahkhia ziahziah ding. Ni khat ni ciang leitung gambup mun tuamtuam pan Agape pawlpi ah kikhop sim dingah mi hong pai ziahziah ding hi ta. Pawlpi khuasung sipuai hong khang ding. Jonggi cu biakinn ki-en nuam lua kisa a Korea kipai. A gei-a hotel tengin hauh lawh, a gei-a ansai tengin hauh lawh. Bang hang? Pasian ompihna ngah ahih cianga a pawlpi pen a tenga mi kikhawmin mihau tampi tak om, mipil misiam leitung mi tampi takin a pawlpi en dinga pai. Tua mah bangin Agape pawlpi zong a sawt lo a Pasian in thupha hong pia ding hi ta. Tua mah bangin upna tawh na pai uh leh J lai-ah Aizawl a om Jehovah Jireh pawlpi zong Pasian thupha hong pia ding hi ta hi ve. Halleluiah. Khut bengin kipsak ziahziah ding hi hang. Khut bengin kipsak ziahziah ding hi hang. Punna thupha Jesu min tawh i pulak hi. Halleluiah. Hong piang ziahziah ding hi ta hi. Khang cihtakah hong khang mawk ahi ve ka pawlpi uh. Abraham a piang theih loh ding laitakin Pasian in a tapa Isaac tawh biakpiakna a lui dinga sam ahi ve. A sap ciang Abraham in Pasian cih banga mang in bang ci hiam cih leh, a tapa len in paito in Pasian cihna mualah hong pai tak ciang, hih pen mual tung ahih leh amah kalkhat khit kalkhat hong paite Abraham in a theih loh pen bang, upna tawh na i piakkhiat le maw, Pasian in tua upna tawh na piakkhiat sawma kipan hih lamah nang muh lohna mual langkhat lamah tua upna tawh na piakkhiatna in a gah na man na koih khin ta. Na thupha dingin hong ngak khin hi ta. A pia hi nai lo lamah a paipai pan Abraham hih lam panin a tapa Isaac len kawmin kalkhat kalnih a suansialin hih lamah Pasian i gel a tapa Isaac tang dinga a koihsa tutal pen kalkhat kalnih hong suan ahi ve. Upna tawh Pasian adingin sawma khat na piakna, upna tawh pawlpi ah citpiakna na piakna, upna tawh bawmah na piakna, upna tawh mission ah na piakna, upna tawh khaici ah na tuhna i langkhatah na muh loh hang kalkhat khit kalkhat hong pai hi ta hi ve. Halleluiah. Aman mu lo, a pa ta vua pai, tua a muh mana pai hi lo, a paipai uh teh hih lamah zong hong paipai. Mual tung a tun teh a tapa khau tawh hong en in a ngawng at ding hang hi teh vantung min hopih a, Abraham, Abraham aw, tua tangvalpa lawng kha ken, ama tang dinga Pasian i gel tutal hua lai-ah om hi ci. Halleluiah. Pasian in Abraham a ze-et laitakin Abraham in a upna hang mah tawh Pasian biak nadingin a tapa Isaac a pia ngam hi ci. Mawk piak hai piak hi lo hi, Abraham in upna tawh pia. Tuni in upna tawh sawma khat na pia in. Tuni in upna tawh lungdam bawm, mission bawm, talent bawmte na pia in. Tuni in upna tawh citpiakna na pia in. Tuni in upna tawh khaici na tuh in na thupha ding lian mahmah ding. Halleluiah. Halleluiah. Na giate khat le khat na kicih vo, upna tawh na piakhia ziahziah in lawm aw na kicih vo. Amen, amen, halleluiah. Hebrew lian 11 a neu 20na bang ci. Isaac in, Abraham tapa Isaac in zong upna tawh a piang ding nate ngaihsunin Jacob le Esau thupha pia ci. Hih lai munah ka gen nop pen, paten, inn sungah paten, upna tawh na tate, na tanu, na tapa thupha na piakna pen gah ahi ve. Pawlpi ah i senior pastor pan thupha hong piakna pen gah ahi ve. Thupha om ahi ve. Upna tawh Isaac in a tapa Jacob le Esau thupha pia hi ci. Tuni-in innkuan sungah a diakdiakin pate in tate thupha nong piak uh leh, ko pen upna tawh thupha nong piak, ka tapa pen pil ding, gualzo ding, hau ding, daupai ding ci-a upna tawh thupha i piakpiak ding bek a kisam hi. Inn sungah hong piang ding hi. Na tanu na tapate tungah hong tung ding hi. Tuni a kipanin pate khempeuh in tate tungah upna tawh thupha a pai ziahziah dingin Topa in pate khempeuh thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Ka pan zanhal ni-in kong gen mahmah, ka nu nusiat khit a kipan Lai Siangtho sang kah ding ka cih teh thupha hong pia. Hih ka tapa Thian Khen Khai thupha hong piaksak in Pa. Thian Khen Khai pen pilna tawh le gualtung tuang kenteh. Thei lua, pil sa lo dan ahi ve. Pilna tawh le lem kenteh, siamna tawh le lem kenteh. Ahi zong Topa nangman ka tapa na ompih inla ka sik ngei nai lohna leitangah, Ka pai ngei nai lo a leitangte ah ka tapa na paisak inla, zat cihtakin hong zangsak in cin thupha hong piak pen, hong piak khit kum 10 pha nai lo a Pasian in ah ka nuntakna sungah hong kilangsak ziahziah mawk ahi ve. Tua ciang innkuan sungah paten pen, hei nang pelpal cih ding lo, ka tapa thupha ngah ding pa hi ci ei. Sang a pai ding ciang maipha ngah pa hi ei. Na siamahten nang hong it ei, na lawmten nang hong it ci ei. Maipha ngah ni ci ei. A khangto ding pa hi ci ei. A pil ding pa hi ci ei. Innkuan a ding thupha hi ci ei. Pawlpi a ding thupha hi ci ei. I gam a ding thupha hi mawk ci ei ka tapa, ka tanu, a ci thei dingin nu le pate Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tunin i genna pen upna tungah Pasian in na sem ahi hi. Um in, bang haksatna nei na hiam? Um in, na upna in tua haksatna teng phukham ding hi ta hi. Um in, na upna in damna hong pia ding hi ta hi. Um in, Pasian in na hong sem ding hi ta hi. Dena vanglian khut a cih la, sanin tua sung tengah tunin upna tawh kalthak a suan nuam i om leh a mai-ah kiamna hong sam nuam ing. Tuni pen hong mawk pai kei un. Upna tawh ken sin takpi ning. Upna tawh ken na khat peuhpeuh sin takpi ning. Piakkhiatna lamah maw, upna tawh damna lamah maw, ken kal khat kal nih Topa kiang ki-ap nuam ing a cite hong pai un. Topan tunin hih lai-ah na sem nuam hi. Ama vanglian khut in na sem nuam hi. Halleluiah. Tuni pen hih lai-ah Pasian nasep om khempeuh in a hih theih zahzah in ah thupha pia ding hi hang. Thupha hong luang ziahziah ding hi. I siate a kipan, Sia Biak ahi zong, kei ka hi zong, thupha hong pia ziahziah ding hi. Na upna kalthak nong suanna Pasian thupha hong hisak ding. Siate kipan in ah thupha pia kawmkah ziahziah ni. Shakara baba baba baba. Hih la a kisak sungin ah thupha kipia ziahziah ding hi hang. Upna tawh kal khat kal nih na suanna, dam nuamna tawh hong paite, damna a ngah nuamna tawh hong paite, damna ngahsan Topan hong ciahsak ding. Aw, mabingna tawh hong paite, mahawtna Topan hong pia ding. Na khempeuh a uk zong Pasian hi. Sep thei lo, hih thei lo, nei lo Pasian in ei a ding a sia gel ngei lo hi. Na khempeuh a sem thei Pasian hi. Na khempeuh a uk zong Pasian hi. Na khempeuh a uk zong Pasian hi. Sep thei lo, hih thei lo, nei lo Pasian. Kei a ding a sia gel ngei lo hi. A sia gel ngei lo hi. Pasian vanglian khut. Pasian vanglian khut hong zan suksia. Hong suahtan bulte kicim hi. Amen. Pasian vanglian khut. Pasian ompihna hong kilat ciang, cihtheihna le, cihtheihna le nopsakna hong hi. Huihpite a daisak thei pan ahi. Huihpite a daisak thei pan ahi. Misi zong a thosak thei pa i Pasian ahi. Misi zong a thosak thei pan ahi. Vangliatna tawh kidim pan ahi. Vangliatna tawh kidim Pasian. Oh, shakara bara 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 bara. Thuneihna khempeuh nang a hi Topa. Amen. Pasian vanglian khut hong zan suksia. Kicim hi. Pasian ompihna hong kilat ciang, Pasian, cihtheihna le nopsakna um hi. A vanglian khut, a vanglian khut in na sem, a vanglian khut in na sem, hih munah tu-in na hong sem hi. A vanglian na hong kilang, a vanglian na hih munah tu-in hong kilang hi. Topa vanglian khut in na sem hi. A vanglian khut in na sem, a vanglian khut in na sem, hih munah tu-in na hong sem hi. Vanglian na hong kilang, hong kilang ziahziah ta hi. Pasian vanglian khut kilang ziahziah ta hi. Yeah. Pasian in na sem ziahziah hi eite lakah. Pasian in na sem ziahziah ta hi. A vanglian khut in na sem ziahziah ta hi.